Hello friend, jotono bahai tongbai kaham tongbai na hine khaklai no jotono lamso gotese tujuti parsa blog ang dini parani phaika mate charai no school dress wa nok no hotem kani tukha tago school ri ka phika tak thanai nogo agotola nogo lekchomni bazani kul musa pai klang thangnai satung tungman to sign up kore tirang nong no song punung nai a muite mukhe mu song mane nok thamnelo no nok khana ga ang sikang baria no ikono sopkata alu rugui di rikha rawi rugo daiti muna bagai ga songna bagai ang tini na haka ko a haching du sumte mosok gothang ni pes omo pes rai na haka tejpata kani na haka oro na haka mosoguri jira sutui som ga mukhi songna bagai na haka oro chini thaichuk mosogothui thuntui paspuron tejpata kang thaichuk rugui ri rikha oro boksai rikha asongna bagai karai ri rikha thok kisa tejpata kani khichoni rikha tapore rinai piaz rajak tingtang khe koloi na haka tapore resinai ko pes khlai tongma haching risung mosok gothang ang gobang relia tangka mosoguri kisa rinai amto hinai tagobono bo tingtang khe kisate koloi oro ri resinai iko mosla sutui som jira mosok guri sousa khiklai ri rikha tagore risher mosla muna bagai tui kisasa koloi na haka tabo terep sakai kholobe resinai sorok kan mosla kose mangui thangka thaichuk de mungkha naigena thaichuk muya ko kutugui tongkho tiksa kangka bungatho gatangano amui ni mosla kose jako ri resinai alu rugui donma angmo kisasa supuri na haka iko alu ri rikha tamung se tingtang khe koloi na haka takang sorok bai kholob resinai naigena tabuk thaichuk bahai wngkha o thaichuk mungkha takang o thaichuk no tiklai na hasinai are amui bo wngui tongkha aluni butui ko koseka tagoro mui butui ni bagai tui kisa resinai tabuk ri rikha iko tui mui butui koloi na haka kisasa tingtang khaiui tabung na hasinai mukhui songna bagai karai busa boksai rikha man bislan mi songmani karai se naithok asta chikonsa karai ga thok ri rikha oro ri rikha ta tejpata mosok gothoi oमफ्राय ri resinai paspuron so ri rikha thaichuk rugui tonmani ko bukur soho baksa bukur gwnang na rwkhang jathogo amtaikhai obo ri rikha tang ri resinai thuntrui moseman thuntrui wngui kisu somchai thangka tagobo kiti katak khe koloi na hasinai tui ri rikha kisasa abo kutuk tongkha tagoro aro rum badam khe bahar bai nungko bai sinai kijoni bai sinai ko baklai baikha a bazarok
सा सा butuyo kelogoi kutuk digana mokhai bo phusa sangai dongha naga mosla rok risidi color kichang gana hini ga mokai iko nunukha mosuk guri situi te som ririkha wow besok naithogui thangha nukha de aboni hini mosla hingke tabok risina chini chitui rikhe chungo kwtui rikhe to tebo phano naithok khamu angoro badam kaju te kismis rok rima khamu tamkhai rina kintu bani tini paijak kwrwi oboni rima riyata wow kutuk laisuka kulu kulu khai mo sound off khaijak wngoi chengka bwskai kutuk tongha saimano mui bahai rok nokhorui sam moto ma khaiye ekdom kutugui tongkha mui ready no tabuk hor bwtha risinai mui mungkha mukhibo mungkha tak teisa thangchok sinai jeraini school nahana binayaga to suti hingo jongjak 10:30 o nokhor kano belai belai khe jotono hambai bidung naimani bagui.